right. My question today na, I wan start am with this lady here. Madam, you don marry? No, I never marry. Why? Na by force? You must marry o. I wan marry you. Na you I wan marry. You get long throat. Na you I wan marry. You get long throat. Na you I wan. All right, this one your street yarns. If you dey now, madam, I just ask you one question. You dey prepare for your wedding and everything. You come find out say after the wedding, the man wey you marry to, you no fit dey run things well. E dey impotent. Wetin you go do? Kim marry for 72 hours. She leave the man. Why my own go be different? I go leave the man now. You go leave the man sharp sharp. Ah, no need to pretend though. Na father. Pretend. But you wan born o. Yes, so sharp sharp. Wetin be your name? Vivian. Vivian. So that when I reach my station, I'll tell you say get one woman, one lady they call Vivian. Ah, I say wan marry you. And moreover, you don born o. I have a crush for you. Crush. Yes. That crush dey kill o. Get some crush dey kill. Yes. All right. All right, thank you Yeah, well done. Now here you dey sell? Yes, my mother shop. Your mother? Where your mommy? My mommy. Mama. Mama, come now. You dey gidigba now. Which one you dey? Comot for there. Comot there, man. Come on. Mama, you get cold mineral? I have cold mineral. Very cold. Yes. You sure? I'm sure. Oh, yeah, they bring the mineral come outside. How many do you know? Not only entertain. Is it easy? It's not. Your mama dey speak English pass you. Why? Nothing na. You call the phone waiting. So, mama, so what's up, man? Man, how you doing, man? Ah, what's up, man? Nigga. Yeah. Yeah, drop it, drop it. I said the hot man, look at the microphone, yeah. That's how it is. Yeah, man. Oh, yeah, man. Oh, man. Mama, you don born like six, abi? I have only two. Only two? Yeah. Who and who? Vivian and David. Where Davis? Na your pikin be that? Yes. Why this one come? Why be only two? This one you born, this one come till, this one come. When you see Nigeria, you cannot tell you now. It's what you are saying. You plan am well. Ah, and as you dey now, your life dey very easy. No stress. No stress. Their father go punish devil anywhere in dey. E no go better for devil. No. E no go better for devil. Devil, e no go better for devil. So you confuse when you see the prayer. You know say get some prayer na forcefully. You don see where pastor dey tell you say forcefully giving. Today you must sow a seed. A seed wetin? By force. Ah, then they sow a seed. Where dem sow for me now? Me sef, I be. All right, still on the matter. Thank God say you don born and you don marry, you don born and everything. But assuming that time when you dey do your wedding and everything, you come find out say your man dey impotent, wetin you go do? I will run. You go run. Ah ah, you dey talk am sharp sharp. You go take off. Ah ah. Sharply. Ah ah. The phone come. Dem dey talk am. Dem don dey talk. No, I no go give you high five. Na you I go give high five. Give high five. Like mother, like daughter. All right, y'all still on the street, guys. All right. Oh, who be on the studio? Mona comot. Mona go see us. No, Okada, no. Jonah. How far? What of you? My name is Miss Obasi. Miss Obasi. You must be a Calabar woman. No, I'm from Benue State. From Benue State. Yes. Benue State, Benue State. Which kind of language do they speak that time? Oh? Wait, you speak Benue language for me. If I speak Benue language, you pay me money. Oh. I'll pay you. At least I'll give you one Cowbell. Okay. Sachet. Ọtịlanyi o. Ọtịlanyi. Yeah. Isilanyi ahụla ke. Eleke loloke. Alala hin esila ko. You don hear that one? No, I don't hear that one. That You sef na from Benue too. No. You from where? Edo. Ah, you be Benin girl. Ah, yes, girl. Hey, this girl na terrorist. I don't go. Bros, how far now? How you dey? I'm fine. As you dey like this, dey do your wedding, you don pack it finish. Come say the woman wey you wan marry, una don marry finish, una don marry finish. Say na barren, wetin you go do? I will pray to God now because I believe nothing God cannot do. Yeah. Yes, sir. They tell you say the woman no fit born, wetin you go do? Na doctor say they own o, but God never says. Believe. I have that faith. Amen. Believe. Wazobia TV. Madam, make I ask you one simple question. Wetin you want? As you dey like this, you don marry? I don marry. Okay, like that time you never marry, you just say you wan marry. Small time, na him dem just tell you. As you marry finish, see am say your husband dey impotent, wetin you go do? I go bless the name of the Lord na. Father Lord. Like say na only Christians I dey see today for this program. When I carry my life come so. How far na, my guy? Babi Jabu! Babi Jabu! Babi Jabu! How far, how much you don hammer today? I don hammer money. You don hammer money, abi? Just dey collect money, but then they win, abi? God go see you. Why they no go win? Babi Jabu, how far, my guy? You don marry? I never marry. Wait. Okay, as you dey now, if you come do wedding, come package everything. After the wedding, you don wed finish, you don spend money. After the wedding, come find out say your wife dey barren. Wetin you go do? No be new thing na. Eh? No be new thing. No be new thing. You go decide leave the woman, abi? How I go leave am? Eh? No fit leave am. Wetin you go do? Ah, life goes on. Life goes on. Go just dey follow. Life goes on like that. Life goes on. I just wan ask you only one simple question. Yeah, go on. If you just slow down small, just slow down small. Hello, Wazobia. Two. Slow down small now. Yeah, slow down small. I greet all of you. Yeah, slow down small now. Your blood dey hot. You dey already go market. Yeah, your leg no get break. No, I dey go somewhere. I know say you dey go somewhere because you must dey go somewhere before you dey comot for your house. Okay. Still on the matter, street yarns, eh? As you dey like, you don marry, abi? Yes. With kids, abi? Yes. You give God all the glory. Yeah. What of that time when you marry, dem come tell you say this your wife when you wan marry, you no go get belle o. Wetin you go do? I no go believe. Na bad thing. Na bad thing. Na barren. No. No, I no go believe. You no go believe. I no go believe. It's not from God. But not from God. Yes. No, dem just tell you. Even God come speak to you. Say, Well, I reject it. Nobody, no, it cannot happen. Amen. Because it is God that give pikin, and it's God that give wife. God give you, you take it and then pray to God. Let God do the best thing. So, I believe it's all come from God. Oh shit, Philip, don't tell you that. Guy, how far now? Come now, champion. Guy, come, Shama, Shama, which local government area? Madam, good afternoon. This is Wazobia TV. How you doing? I'm fine. Yeah. What's your name? I am Christy. Christy what? Christy Joseph. I never tell you make you put your mouth o. I just dey ask you simple question. You no dey push your mouth for front. You wan use your mouth gum me up my own. Take am easy. You know even know what they all about. You just dey jump, dey do like this. All right, still on the matter, straight here on Wazobia TV. Madam, how you dey? Una dey deal on bead here, abi? Ah, we need to enter this shop. We need to enter this shop. Do small advert for them. That kind thing na. Oh my God, their father. My lap even join am. All right, so wetin dey there? You don marry? No, I never marry. Wow, may the Lord give you husband right now. Amen. Receive the anointing of husband. Yes. They shall come from left and right, north, east, west, south. All the husbands go dey come. Say amen. No be all the husband. You go come select. No be all, one. One, abi? Yes. But I dey pray for you now. Eh, you can't say all now. You go come choose. All, including you now. They come like this. You now, you and what? Their father. You know that kind of thing. All right, so let the matter. As you know, what of you don get husband now? You don marry, you come settle down. As you don marry the next day, now you come go find out say your man dey impotent. Wetin you go do? Ah. Wetin I want to? Wetin you go do? I like this your laugh, eh? Oh my God. Oh man. Oh man, man, man. Oh man, man, man. Wow. Wow, wow, wow. Hey. Because I say the man no fit run things. Their father. Wetin you go do? I don't know. You know, there must be alternative now. Even if you run, maybe if not to call it a quit. Go to the native. Native. If they no fit cure. Yeah. Ah, we'll look for solution. Other to. Which tribe you be? Na Igbo. Igbo girl. From where? Yes, from Imo State. I believe you now. You go take off now. Ah. So if na person wey you love, to take off go dey somehow hard. You know, I say being a Christian, you no go fit. You be Christian? But you before uncle. You no be like Christian. You be like, I don't know. Yeah, I be Christian, jare. You sure? Before uncle. Well, so wetin you go come do? But I believe say they fit cure am now. They fit do something to it. No, if they no fit do something, go. I no do, if we go talk now, if not so separate, fine and good, everybody go. I can't see. Because like say you go sabi fall in love o. Because they hard it to talk even when you never see the man. What if you come see the man and you say no, I won't allow you go. All right, still on the straight channels of Wazobia TV. All right, make we enter this bead shop where they produce all kind of bead. They make things dey happen. Fine lady like this. Wetin be your name? My name na Mercy Ikechukwu. Your name na medicine. My name na chemist. Mercy. Your name na Mercy. My name na chemist. All of us are chemists. My name na Mercy Ikechukwu. All right. You don see where they do this bead? Yeah. Eh. How long now? When I dey secondary school. Since when you dey secondary school? No be last year you come for secondary school. No, that's 12 years back now. 12 years back. Yes, sir. I don tell you, I'm full of experience. You don tell. I like women like you, but na you do na hair, your short hair. I be As you dey now, you pull your hair, put water, put for there, don go. That kind thing. Ah, madam, na your voice be that. your voice thick o. Abeg, talk again, abeg. Talk, abeg, abeg. Make this program feel sweet, abeg. Talk, talk, talk. Say something now. I no dey in the mood. I'm not in the mood. I'm not in the mood. This guy when I go shout say, he wan call you honey o. Honey, where are you? Where are you? Come here. Your honey go come say, ah, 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 I don't have another man in this house o. All right, still on the Straight Yarns, madam. Eh? If you don marry? Yes, sir. How long now? May I see your wedding ring? Ah, ah, now your wedding ring be like wrestling ring so. Now, wow. That one, he don lost am. Ah, ah. This one na just fancy. You sure say you don marry? You sure say no be just package? I don marry, no be package. You sure? Because I no dey get interest for you. I get boy, I get girl. You get boy and girl. Where are they? Dem dey house. Hey, yeah. Your husband, wetin he dey do? He dey work. He dey work. I know say he dey work before now. I know say he dey work. The work wey he dey do. Okay, he dey into printing business. Printing business. Yes, sir. No wonder he hammer well well this election period. Hope he don collect money for all those party wey lose. Confirm, he collect. All those party wey lose well well. Hope he don collect money for their hand. He collect. Anybody wey never collect him money now, eh? As dem dey lose election, na so dem dey go. Abi o. Madam, if you dey now, thank God say you don born, you don marry, give God all the glory. No be so? All right, so wetin dey there? What if that time you just marry your husband, dem come tell you say this man dey impotent, wetin you go do? Bros, make person no dey deceive himself o. As for me, you know say e go get as e go be say if the problem na from the woman, no be all men fit stay say make dem take am. Me, I go pursue the woman straight. I go pursue am. I go collapse pursue am sef. Get out from my house! Why you no tell me say you no fit born? Wetin dey worry you? Get out! But if na you, wetin you go do? The thing be say, if na me sha, the fact say the love dey, you don marry the man, you no know say that problem dey. Maybe the problem no fit dey when una start, but na later e begin dey get the problem. Na to look for solution. But in a situation whereby solution no dey, we fit abduct. Because me, I dey tell people, apart from your own children, take care of other people children. You understand? Yes. So other people own sef na your own pikin. By the time you adopt from there, God fit bless you. So na so me I know. This woman don talk something. This woman fit open motherless home and go take care of them well. No be so? Yes. That kind thing. Now this one no go make all the children wey dey for Nigeria come gather for you. The way hungry go take beat na. This woman na hustle, she still dey hustle. God go open door. Anyhow, they take any padlock, they take lock that door. If na hammer, if na anything, they take lock the door. We go break am. Gaza! All right, still on the Straight Yarn on Wazobia TV. But if you watch me, I no dey for street again. I dey inside store. Still on the store yarn, not street yarn again, store yarn. All right, so my name na MC Shaggy. If you dey watch me live for channel 195 StarTimes, no touch the dial. Oh shit! Oh. Abeg, record this woman laugh. This woman laugh dey scatter my head. My laugh not too fine o. Yeah, ah, no, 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 no. I just like the way she dey. She just dey. She not too, you understand? She just dey. This one I call. No worry, your face light. Even now, the next governor wan bring candlelight for everywhere. They wan share candlelight. No, you say that the campaign dey share candlelight now. 'Cause they know say power source, no hope. You dey talk? Ah, we put something for mouth. Talk come outside now. Ah, ah. If you dey do like this for when you sit down, how you go come be when you dey toilet? Eh? You know those kind something wey dey hold person for waist, when you dey struggle to. All right, all right. Oya, just laugh for me if na 1 minute. Person wey no get money no dey laugh. Okay, you never get money. I need money. You need money. As you don marry, you sure? Where your wedding ring? I never wed. Lie kill you. You dey lie. I never wed. But where your wife? My wife dey house. Okay, you just, okay, knack and keep for house na you do. Knack and keep. Knack and keep for house. Oh boy, this guy na bad guy. So na the knack people dey keep for house. Just knack and do. All right, as you dey now, if you wan do your wedding and you don do wedding finish, you don do everything, they come tell you say this woman, the woman wey you wan marry na barren woman, wetin you go do? Person wey be say I don do wedding with. You don do everything, una don settle, family don come, dem come rejoice. Una don dey house for your house. Na doctor tell you say this woman na barren woman, wetin you go do? Na barren, hey. No, no, no. Ah, oh boy, they go pay me o. Ah, they go pay me o. They go pay me back o. Me, I no dey for that. I no dey for band something. This is the most funniest one I've ever seen. But they go pay me back. I no dey for band something o. They go pay you all your money. Ah, they go pay me o. Ah, can't borrow come with that one. The guy say they go pay all your money back. They say they go pay all your money. The guy na madman. Nothing I go do now, I go accept now, but I go marry another woman. I go leave that one. If God bless me to the extent I can do it, I will just leave it and marry another woman. That's it. I go leave her now. Shey I go come go meet the family, make dem return my money for me? Impossible now. Everybody, well, everybody with your own opinion. Una don hear am.